Oke guys, kita mau ngobatin ayam loker. Udah lama nggak sembuh-sembuh, kita pakai ini ya, minyak kayu putih sama 3 butir tetaklor. Ini tadi udah aku kasih sama aku korok. Mudah-mudahan besok bisa sembuh seperti biasanya. Itulah salam jiwa satu hobi bagi ayam kalian semua. Mudah-mudahan sehat semua ayam kalian. Jangan lupa subscribe ya channelnya John Fram. Oke, terima kasih.